Hişê telefon. Şarî cenabî. Şarî. Ne şarî bir şey. Sarıncak bu. جماعة شبابنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيني عيني. عيني زحفة. عيني. أنا جالس أقول لك عيني. قاشي طلعت عيني ماشي هكذا. عيني. شو نسوي به؟ والله أستاذ. إذن هذا أبكم زلمتي. شكل بنجيب لكم. بشغل سجا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال كمان شبانا قال خوش كبراني هجام. جيت چیزی داری دم چیزی ما شاء الله دنگ دقرم شي دنگ تي. الناس دفنكي هنیک گیش چیزی داری ثانیه پشت عینه. بله سيدي عمري يا عيني. نعم. وفيهم محمد عليه السلام. سلام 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 حججنا وزرنا وني Yeter o. Paylaş ha kardeş. Abi hayranlısın abi. كرم كان. Abi Türkçe bilmiyorsun. طب kurmancı nizani kurmancı. Valla kurmancı nizami. Kurmancı şuay şuay Arap. Bilmiyorum fazla. من أين أنت؟ Ha? Sen nerelisin? Batmanlıyım abi. Sen nerelisin? Eşmirdini mi? Ya matiş Batmanı YouTube kurmancı nizani. Valla kurmancı nizami. Çünkü İstanbul'da doğdum büyümüşüm. Bilmiyorum. Allah lanet olur. Allah bilmiyorum. Babe tev diya teptere haber da bana tezani bana. Eğer annen baban seninle Kürtçe konuşmuş olsaydı bilecektin. Abi, Bu senin suçun abi değildir. bizimki Lolo bizim suçum değildir ama benim ana dilim şimdi Batman'da Sason biliyorsun belki. Kozluk tarafı Arap. Bizimkiler Arap ama Kürtçe de biliyorlar. Ben Arapça biliyorum, Kürtçe bilmiyorum. Arap, sen Arapçayı da biliyor musun? Arapçayı biliyorum. He, güzel. Sen biliyorsun abi. Evet ben de biliyorum. Abi sen biliyorsun abi. Arapça. Evet biliyorum. Ben Arapçayı biliyorum. Lek Arabi tarif. Keyf Keyf ent? Keyfi baş. Lek Arabi tarif. من أين أنت؟ إن عربي أعرف لك مي تعرف إن لك شوي شوي تعرف. أنا أتكلم بالعربية الفصحى لا أعلم بعربيتك لا أعرف. ها. عربيتك المحل ليس بالعربية الفصحى. عربيتك ليس بالعربية الفصحى. Abi valla sana bir şey söylüyorum. Bizim Arapçamız. Ne Mardinlerinkine benziyor ne de diğerlerinkine. Bizimki çok karışıktır. Bazen ben anlamıyorum. Bu şimdi bu Mardin Arapçası da Siirt Arapçası da olsun. Bunlar Çok değişik var. Bir orijinal sürü Arapça şey var. değil. Yani fasih Arapça Değil, değil. değildir. Orijinal Valla bizimki Arapça Arapça değil. He he. Biz konuşuyoruz yani böyle. bunlar mahalli Ar- ma He. Abi Müslüm dengi bu etkili var. Abi sen ne yapıyorsun? Senin mesleğin nedir abi? Sence benim mesleğim nedir? Abi sen melek. Az mala ama Evet. mala. Ben hocayım. Ha, abi sana bir şey söyleyeyim. Bana nazar Buyurun. ayeti okuyabilir misin? Nazar. Şimdi Evet, valla hele bir tane nazardan hemşerine- korunmak için benim Abi sana okumama bir şey gerek yok. söyleyeyim. Sen okumalısın. Tamam abi bak şöyle bir şey var mesela ben Sen Nasıl nazar söyleyeyim? ayetini oku. Abi ben kendim okusam nasıl olacak? Olmaz ki. Tamam mı? He? Kabla dengi ne memnun. Mugo kabla He abi. dengi ne memnun. Abi He. diyorum şimdi ben okusam olmaz ki. Başkası okuyacak, üfleyecek ancak Hayır, öyle. hayır öyle. Sen kendin okursan, sen He. kendin okursan daha faydalıdır. Sen okuman faydalı. gerekir. Ne bileyim ben hani Bak. bana dediler başkası. Bana dediler hocalara oku ya da annen okusun. Ben anneme dedim. Abi ben anneme ne dedim biliyorsun? Sen hoş geldin. Valla ben anneme dedim anne dedim bende nazar var dedim dedi. Allah senin belanı versin seni kim nazar edecek? Beni böyle resmen reddetti. Hele bu kimdir hele bak abi geliyorlar böyle mal mal yazıyorlar. Şimdi sen nerede oturuyorsun? Abi ben İstanbul'da oturuyorum. Sen nerede oturuyorsun? Ben Mardin. Mardin neresi? Mardin Dargeçit. Kalavuz. Dar geçti. Daha biliyorum orayı. Mardin'e geldim ben. Tamam. Hala bu sohbetleri bırakalım da dini soru. Varsa buyurun He abi. dini sorular. Valla dini sorularım abi yoktur vallahi. Ben sana bir soru sorayım. Sor abi. Bize kelime-i şehadeti söyler misin? He? Kelime-i şehadet. İnternet kodumu. Bize kelime-i şehadeti söyler misin? Mağribi bir sen. Hı? Mağribi şey. Arka plan edelim internet edelim. He? Hatırlıyor musun? Ha. Arka plan internet edelim. Seyda Avnat'ın Medine. Bir şey söyleyeyim. ماشي بايسي Ben internet zayıf. ويراجمكم Çima sakini? İnternet amla kurta ya ve zayıf ya. Ben bunu uyar geliyorum. المقام مقام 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 يا أحمد يا محمود عليه السلام يا أحمد يا محمود. Pêşî YouTube. Olana bir şey olmaz. Birisine temaşevana cevap birisi. Belê key temaşevana pirsê wiha min kerem kin. Hediye. Key temaşevana bundan pirsê wî. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawa ye xoca? Başın canı sahibi, un çavanın başın. Çok şükür xoca. Bira tu baş bî. Baş, Xuda şva razı be. Kerem Xuda kam. Teala baş. Got kerem kam. Xoca min ê tiştek sewal bike. Belê. Ez bira tu dî yayînê vedikim însan ji min re divê kî divê heviyê seqtê heram e. Hı. Tişkî we re heyî xoca. Tu canı yayını de tu çit beşim. Ya we normal sohbet dikim. Sohbeta çawa eger tiştê qenc û baş bin. Divê Ee, kî ne guneh. xoca divê kî tu zan ji min re divê çi? Divê kî hediye ji te re tê dolar üzerî tê bir de %65'ê wê tê toqadê lê bir de dolar günlük faiz tê ser ber wî hawî wa hediyanê ji te re tê heram e. Tişkî we re heyî tune ye. Ya mesela dolara ji bo dolara ne ew ne mesele ya. Lê eger Çawa ne tu mesele ye xoca ev dolar jî ne faiz e xoca. Na na. Ew ne faiza. Çawa ne Zanê faiz e xoca? Dolar TikTok %65'ê wê hadiye lê ana. Erê. Ana Wê mesela çaxê yek dibik yek ez ê bêjim gulek bi çi qasiye guleke TikTokê gulek bi çi qasiye quruşekê ye. quruşek. Yani milyonekê ne wilo. Na quruşe quruş 100,000 tu vê 50,000. Wa Çaran Erê. çar heb naxwe milyonekê ne. Çar heb jî nak milyon kê. Hîna 10 heb dike milyon kê. Wa min got qey her yekê Erê. milyonekê. Na xoca hîna 10 heb dike milyon kê. Belê. E tamam wetê got daha ji te re bişênin. Ji wana şeş heb diçine ji wê re û çar ji te re tên ne wilo. Erê. Erê. Ya ji ber wilo ne guneha lê heger tu pîreka bênê weşana zindî û keçika re tu hal û civatê bikê ev herame guneh im. Tu bi keçika Tamam re de tu xoca ez tê sewal dikim farklı ye. Ez tê te sewal dikim ez divê kî hediye ji min tê dibe Erê. dolar. Ew tişt nabe ew Dolar. dibe dolar ew navê nîne. Ya tu perê xwe bike. Ew tişt nabe ew ji bo dolartiyê ne guneh im. Çawa ne guneh? Lê Xoca eger tê zanin guneh. Na ne guneh ne guneh. Tiştê Ya wan ez ez perê xwe zanim Deqa ki ez anka wek te dî ez anka her keda hineka alî tu zanî ez keda hineka nêvî bide ê yabancî nêvî ji xwe re alê. Ha. Ya ev ya na İca bu şekilde güneh çe çi nav heram. Wî şeklî Bu tiştê şekilde ez zanim xoca tu zanî eger anka te ba hediye ji mir yani xoca işte hediye ji güneh mir be tê. yan te Min kaç xoca ez te vê sewal dikim. bike ev ya güneh. Ya alaqa pîreka pêtin xoca tişkî dinê sewal dikim. Ez pîrek mîreka zaten nax yayînê. Ya ji bo dolar ne güneh halo. Ya Ya pîreka yayînê nakim. Ez ter divê kî xoca ez divê kî va hediye ji mir jî tê. Hediye mezin ji mir tê. Ama ez divê kî wexta hediye ji mir tê îsanek hediye ji mir dişîne nêviyê wê TikToka dêlê nêviyê wê eza dêlê. Pekî wî însanê qarşî ne guneyê. Ya bila neşênê ma te bi zorê gotiye bişênin bila neşênê. Ê mayda neşînî va tişta wek çî tu zani xoce wek qumarê yê însan derkê dikevê nika jê derkeve. Va TikToka eynî bûye wek qumarê. Qumar çawa însan oxlî deri qumarê dilîzi dielime va tişta jî eynî we re yê. Însan ji bo xwe xuya bike hediya dişîne. Divê bira însan me bibîne. Ya wextê ku ew niyeta wî ne ji bo xêrê be ya ana însanekî ku tiştê fehş û çepal bike û Teyre min xelk fehm hediya kir jê xoce ez vê çi. Ya vêga ez jî daîm canlı yayînê de ma. Ez jî çiqa firsetê bibînim ez jî canlı yayînê dikim. Ez İslamê dibêjim, ez dînî sohbet dikim, sohbetê dînî dikim, ez waza dikim û ez kesî ez ji kesî tiştekî naxwazim. Ha ji ber xwe jî bişênin, ez nabê neşênin. Got bişênin, ez nabê neşênin. Mesela Ez naxwazim jî. Min çend yayînê te jî dîtî xoce, ez çend yayînê te rast hatime tu tu te yayîna qala hediyê xelkê kirî mesela te gotî hediye ji qusayî ji îsan ra derê nizan ji wiya qusa re derê wa tişta mesela görüşa min yanliş e. Bir diğer mesele xoce te bazek xwe gotî kî te gotî gelî qîza gelî keçika te gotî ji lawika bawer neke wa tişta ne gunehî xoce tu gunehî îsê naka wê çaxê naxistê xwe. Na. Mesela Zan. Na tu gunehê Hüseyin dixistê xwe diyelim ki ava örnek ez didim xoce. Va ez keçikekê hez dikim. Tu wira di we'zê vedidikî tu divê kî gelî keçika ji lawika bawer neke. Lawik ji we hez nake. Tu genel dipeyve tu nabê hinek lawik. Tu divê temama lawika. Le vê keçika ez jê hez dikim wa peyvanê te godar bik û wa peyvanê te têx serê xwe û we ji min re bibê ez ê der. Min got ka guhê xwe bide min, musade bike ez bêjim. Bêje bê te hiç neştexla Tabii sadece hoca. sadece. Ana tu zanê ana tişk kurik û keçik bila hejevdû bikin. Bê hejêkirin zewac çênabê. Lê wextê ku te hejê kir here bi dest xwe re bixwaze. Te heyvekê, de heyva, salekê, du salan hûn pev re dimênin, ha ev ya heram e guneh e, ez behsa vêya dikim. Wekî ku ana te hejê kir, here bixwaze, bi dest xwe re bixwaze. Çêbû, çêbû, çênebû dev jê berda. Erê, êdî hûn çi dikin? Ka bisekina. Êdî ana çi dikin? Du meha, sê heyva, çar heyva, salekê, du sala, sê sala bi hev re flortê dikin. Bi hev re mesaj, xeberdan, telefon û gezmax û ger û gezmaxê bi hev re dikin, ev ya heram e. Peyre ev kurik, piştre ev kurik salekê, du salan ku peyre dimênê, dev jê diqerê û ew keçik dimênê li wilo û kurik diçe yeke xwe dîtênê. Wî di kes qîma xwe vê keçikê nake. Ez behsa wilo dikim. Te xweş got Hejêkirina bi heramî guneh e. Te hejê kir here bixwaze. Te çêbû çêbû çênebû dibê ku êdî hûn dev ji hev berdin. Rast e xoca îda ez ê ji te tişkî sewal bikim. Te dî tu divê sê sala du sala jê hez te dî pêr derdikeve çî dike flört dike dû rê de jê berdide. Heram e ev guneh e. Îda ez vêya ez xocer bivêm. Mesela hinek lawik heye hinek keçik jî heye lawik jî heye. Ji keçikekê hez dike sê sala du sala pê reyê dike nake ê mala wan nadê vê dawiyê lawik derre xwe dikuje. Pekî wana nayê ber çav. Wana xuya na. Bila bila xwe nekuje. Wê çaxê bila xwe nekuje. Xoca wê çaxê tu zanî ji bo ku nedanê de ji bo keçik neçî xwe nekuje. Hezkirin ne destê Tamam. Haram û gunah. Qetla xwe dike stû xwe de. Qetla xwe bike stû xwe de gunah. Xoca tu ona baqarsan tiştê en heram em anka di avrat yayînê de yê. Tiştê en heram em avrat yayînê de yê. Xêra ez ana vê canî yayînê dikim di vir de di vê weşana zindî ku ez dikim xêr e ne gunah. Ez İslamê dibêjim. Tu Ya bate mesela bisekina. Ma cennet û cehennem ya te yan cennet û cehennem ya Xwedê ya. Dînê İslamê dînê İslamê dînê Allah Teala ya. Tam sade bike. Li bate gunah li ba Xwedê ne gunah. İslamê de gerek tu genelleme nepeyvi tu ser her insanî açıklamayê neke xoce. Te ser her insanî açıklama kirî te gunehê gelek însan xistî üstê xwe. Mesela çer heb çer heb gêncê dora min jî gotî. Te gotî temam Te gotî temama lawika ji we hez nake te vira gunehê lawika xistî üstê xwe. Rast e. Te vira te gunehê lawika xistî üstê xwe. Ha te karîbû bigota wele hinek lawik jê hinek lawik. Te bigota hinek. Axlebê kurikan wextê got kurikekî axleb kurik û keçik welew niyeta wan rast jî bê bê nîka salekê du sala du heyva sê heyva çar heyva pevre xeber bidin heram e guneh e. Got hej hevdu kirin bila bi dest xwe re herê bixwazê û nîkahê bikin. Bê nîkah dibe ku hej hevdu nekin. Bê nîkah hejî kirin heram e. Wa kê ra Quranê diyaz kirî xoce? A vê peyva tu ji min dibê kê ra kitabê behs dike. Kîja kîja ayetê de behs dike? Rabbê alemê dibêje çi? Dibê wela teqrebu zina nêzîkî zinayê nebin. Mesela suretê Nûr ayeta sûh di duwa. Dibê wela teqrebu zina dibê nêzîkî zinayê nebin. Innu kana fahişeten we sa sebîlen. Dibê zina tiştekî fahş e û rêke pîs a. Ê zina bi çi nêzîk dibê? Mesela dibê nêzîkî zinayê nebin. Tiştê nêzîkî zinayê dikin çi ne? Xeberdana, hevdîtina, bi hevdû mêzandina, destdana, evana çi? Zina ne ew e xoca, xoca tu yanlış dibê, zina ne ew e. Na na ti yanlışî ti yanlışî. Ti yanlışî. Guhê xwe bide. Bê nîkah bê nîkah kuruk û keçik hevdû mêzênin hevdû bibînin xeber bidin heram e zina ye. Tamam. Hevdû bibînin heram e ne we rey xoca ona ba qarsan dînê me berê berê di kesî ser çavê hevdû nedidî. Anka tu derdikevî çarçiyê tu ser çavê hezar keçikî dibînê qey tu zînayê dike. Belê heram e tu bi riza xwe mêzênê guneh e. Ana tu derdikevê sûkê. Tu o zaman tu gunehe işlemiş dikî xoce. Ha mêzêna tu derdikevê sûkê. Pîrek tu rût û tazî Ya guhê xwe bide min ya guhê xwe bide min. Ha guhê xwe bide min. Guhê xwe bide min. Tu derdikevê sûkê. Pîrek hemû rût û tazî ne. Tu bi riza xwe bi xwesteka xwe tu li wan mêzênê tu pê gunehkar dibê. Lê bê hemdî xwe ne bi riza te Cara ewil çavê te pê ket guneh ji te re nîna. Lê got te dewam kir û te lê mêzand ji te re guneh heye. Tamam. Zina ye, haram e. Zinaya çav e. Rast e. Tamam de le xoca wê rê wê rê wê rê ez yayînek te rast hatim. Suretê Nûr Suretê Nûr ayeta sihî dibe ya Muhammed ji zilamê bawermenda re bêje bila çavê xwe bigirin. Bila nemêzênin. Ê ev kurik û keçikê ku bi em ê salekê du sala hej hevdû bikin û bi hev re flortê dikin, bi hev re xeber didin, li hevdû dimêzênin, mêze vê ayetê binpê dikin, vê ayetê diperçiqênin, vê ayetê îhlal dikin. Tamam. Tamam. Dayê Wa jî ser go. çava. Wa jî Em ser dûvdirêj çavê min ser nakin. serê min xoce. Go. Em dûvdirêj nakin bi xatirê te. Na na xoce bisekinin ma tu ma te ji bo sohbetê ve ve nekiriye. Te ji bo sohbetê ve kirî xoce. No, no. Na na ma bisekin. Derdê te ne Nika ez elmandin e. Ez nikarim bi tevsî mücadelê bikim. Ez ê Suryak dijî se sewal biku ez ê bi No, no. xatirê ez ê vê xatirê te zê herim. De, de bipirse. Got derdê te elmandin bê û naxwe cewabê jî guhdarî bike. Got te siwal kir Na, bêhla cewabê tamam. bike. Tamam ez ê tek Suryakê sewal biku ez ê jê pê qoniyê qepat bikim. Wî rê ez yayînek te rast hat xoce keçikek açix tê de bû açix bû. Erê. Te wê her riza dilê xwe aştiyê heram e helal e. Erê pîrekê rût û tazî etên me canlî yayîna xwe. Ha niha beriya niha got welê jî yeke rût û tazî hatibû canlî yayînê. Ez di vir de ez îslamê ji wan re dibêjim tu gunehê wê nîne. Lê wextê ku ez normal civatê pê re bikim heram e guneh e. Lê wextê ku ez îslamê jê re bêjim ne guneh e. Tamam. Wele gunehê xoce. Tiştê ez zanim ez ez jî dixwînim le feqet gunehê xoce. Tamam tamam. Ê guneh e. Ê got guneh bê ji min tenê re guneh e. Ê ji te re jî guneh û ji hemû kesî re guneh e. Ê tu wilo dikê tu wilo nakê. Ji wayê dî re jî naxwe bêjim. Mir jî guneh e. Ez ser xwe jî dibêm. Ji mir jî guneh e. Ê neka. Na, mesela wekî got tu bawer dikê got guneh e. Ji te re guneh e rast e. Tu îslamê nabêjî ji te re hey guneh e. Ji te re guneh lê ji min re ne guneh e. Ê min ez îslamê jê re dibêjim ji min re ne guneh e lê ji te re guneh e. Tamam. Ez û tu ne yek in. Çi alaqa xoce? Tu ya tu qerarê didê. Erê erê nas na na haşa nas qerarê didim. İslam qerarê didê. Mesela ji bo tedawiyê. Rabbê alemê wa Rabbê alemê ji me gişa çêtir zane. Ha mesela Rabbê alemê İslam bê qerarê de haşa ez xelitîm yani nas qerarê didim. Mesela Rabbê alemê İslamê musade daye ji bo elmandinê ji bo elmandina dînî ev yek û ji bo tedawiyê ev dido û ji bo xwestinê ev sisê û ji bo şehdebûnê ev çar û ji bo tîcaretê ev pênc û bi çend deverê dinê jî di va devera de musade heye, nazar musade jê re heye. Lê ji xeynî van devera heram e guneh e. Sax bi xoce te açıklama pirî xweş kir zimanê te sax bi tu her hebî le feqet tu ji bo dînê te ji bo îslamiyetê va yayîna vekira tê ewilî yayîn qudsiya xwe qepat bikira başqa tişkî nabêjim xwe baş binere emanetî Xwedê bi hûn ne dîndar hûn dîlencî ne hûn îsên qandirmîş dikin hûn ne heyfa we hûn xwe dixin vî halî. Tamam. Em ji ti kesî ucretê naxwazin. Erê. Dîlencî kîn in avan fenomenê TikTokê. Got fehşatî û çepaliyê dikin û ji xelkê heme tişta dixwazin. Ha ew parsekin ew dînin cîna. Gaya me ya vê de got em dikevine canlı yayînê de em li vê dirê dikin û hediye jî gotên derdê me ne hediye ne. Derdê me deqena em têkevine sira pêşî de û em têkevine keşfetê de em sira pêşî ji va fenomenê fehş û çepalê TikTokê em bistênin. Wextê ku em wê hediya em bigirin hediye newin em nakevine sira pêşî de. Derdê me û em divekin jî dîsa ti hediye ji me re nayên. Ma xwe ne qey te digot heme çi hediye tên. Ava ye ev çend deqe ne belkî 15 20 deqe ne em ê di canlı yayînê de ne yek hediye jî hê gulek jî ji me re nehatiye yanî derdê me ne pere ne. Amlana mı yine var? لا والله مثلا جاكي ماشي عندك شخص خذك معني دارة Belê însanê ehmeq wextê ku xeber da sual kir bê cewaba wî neda. Cewaba wî yeqin cewaba ku mo behsênê. Heger tu pê re biştexilî dibê wê çawa bê wê pê kêfxweş bibê. Belê va însanê halo însanê halo cahil dibe ku mo bala neştexile. Gelê temaşevan bi xatirê we em ê weşanê bigirin. Haydi em vî jî xwe Merhaba Hacı amca. Merhaba Serçava ehlen ve sehlen. Çawa yî? Nasılsın emmi? İyisin. Baş im canım sabi. Tu çawa nî? İyisin emmi. İyiyim sağ olun. Sen nasılsın? Nereden katılırsın? Türkiye. Ez ji Mêrdînê me. Merdin. İşte her şeval atayım. Halo. Tu ji ku de yî? Ece Bilis. Ece Bilis. Serçava re ehlen ve sehlen. Min got pirsê te hebin kerem ke pirsê xwe bikim. Halo. A bağlantıyı te kötü ya barke. Erê bağlantiyê min î kotî ye. Xêr e ya. Nasıl bıkrit yapar kaybedeni? Durumu te baş evet. Baş e min got dengê me xweş nayê. Kesekir te yayını halo. Nayê olam. Dengê Nayne. tê de. Ka min got kerem ke pirsê te hene pirs. Halo yayını te dolmuştu be. Te takip ke. Te mi takip ke. He. Te mi takip ke. E, arada bir tane yayını. Gelê temaşevana em ê weşanê bigirin bi xatirê we.